Ngar nar-aq, Baqgov kaq-euq heupu-anr bae jawr-eu ma. Ngar nymq-mr Baqgov kaq aqyawf heupu-anr jawr-eu, ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq, arkan nar-aq, tsawrjeuq nar-aq, jeqbya guq, arkhof nar-aq, 63 khof-anr jawrluf-e. Ghawq ngaq-euq oerkhaq bar aqyawf taq-iq meuq-eu bae aqjeq garghawq mr dui nae nuiganr dzaw-ir-euq America-anr mr-ir nae ghoflar-euq aqyawf ngaq-euq aqjeq arjeq tov-aer arcuiv nav geufmawf nya laer aer nga laer, maeqlir lafmur banq-anr deur-eu lafmur tov-aer-eu diq-anr naeq-eu garkawv arcuiv loq nya aer mir-aer aqyawf ngaq-anr shar nga laer, tov-aer ngar aer nya jeq yawqjeq navluf arcuiv dawv-anr naeq-a. Heupov-aq, manrtsaq nae beu-eu deuq-aq, myav nar ghaqler mae. Aqyawf heumyav meuq-eu nar-aq maqjav. Heupov-aq, lafnoer uqduq pawnae tersar bidov-eu jeq, lafnoer maeqnaeq laf jer. Ngaq oerkhaq aer-eu aqyawf ngar kharaer jeq-aer bae, ngar kharaer jeq-aer bae aqyawf arcuiv haer khof ghae jer America meuq-eu bae. nar-aq, gheu geumanr-eu jeq par-a janr nga hae. Heupov ghawq lafnoer uqduq pawnae dawqkawq kawq-awr lafnoer noer mae pawnae tersar dovlar-eu taef mae. Yawqpaw yawq nae tersar dov-eu maqngeur-a. Pov nar, bar nyakhanq paw dzer-euq aqkaq-euq dawqkawq, aqcir gur-eu tersar khoerpaw pyeufni, khoerpaw naeq-aer durler ni, aqcir car paw dzer parya gheu-anr nga tersar lawr. Yawpov nar-aq, darhae, aqkaq darhae laer khawf maqngeur-a. Aer-awq dar, khoerjeq yabaw-anr nga tiq darhae. Yawpov nar darhae tersar yawhuiq jeq lawr. Heu hmq nar, heugar taiq meuq hawr-eu aqkaq deuq maqzmq nmq-a. Heujeq nar, aerkhawf ngaq-euq aqbur, ngaq nae ngaq-euq zaq aqbur aqyuif ghaq bar lafbuiq-euq mirkhanq-anr civ daev meuq-anr bae dzawler ngae, ngaq-anr bae tiqlaq leu zeur lef-eu, ngar tiqjawr maqmawr haw-aq. Aerkhawf, tov baw bawr tov-aer yawf yawf nar-aq, arcuiv bawlar nae bawnya lar nae ngar zmq nmq-eu, tov-aer nymrgawq Baini tov ni nga ni nga jawr-eu khoer nga jir, aqyawf ngar khardawv anr mawf jeq dawv anr-aer mirnae, khoer heujeq jir ni par baw anr naeq-a. Aqkaq-euq lafjeq khawf maqngeur-a. Lafbui lafjeq laer ghawq maqngeur-a. Aqjeq-eu heulof hawrdov nae heulof noeqmawr nae ngar-awq heulof dzawluf nae heulof bawluf taef ma. Ghaqler jeq mir-a, myavnar mqpar jav paq mir-a. Ya le. Irkanr jawr ma-iq. Irkanr jawr ma, irkanr jawr ma. Jawrsar dov mir-a. Jawrsar dov nae laqkhaq caer mir-a. Laqkhaq maqcaer laer yawkhav maqbaw ardzaeq-aer maqnoeq myaq mir-euq. Nuinoeq paw nar-aq yawshawr shawr-aer taef-aer noeqnoeq jawr beu nga. Aqjeq par lof-aer-euq ngar beu myav ngeur-aq maqpar ngaeq ma-iq. Bawrdeuv aqli aqyawf-euq irkanr ghofler beu khoer-aq ngar taef-aer jawr beu. Ngar heujeq nga-eu gar ngaq-euq dawrmuiq beu-euq geufmawf nya jer bar ngaq-euq khaq America nae ghoflar-euq tiq ghaq ngar bae aqyawf bae dawrmuiq beu-anr naeq-aer sharle mirnae, dawqkawq tiq kawq nyiq kawq taef-aer awq ni beu-anr naeq-a lawr.